كالياقوت بين الحجر محمد بشر لك البشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لك البشر بل هو Alhamdulillah wa kafa wassalah wassalam alal habibil mustafa wa alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa bil fathi ya fattahu ajil zakakhuma wa bil ilmi nawwir ya alimu qulubana. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah ya Rabbal Alamin. Kita membaca kitab sifat 20 halaman 3. Qala al-musannif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Adapun ilmu pengetahuan lain-lain rukun Islam, yaitulah yang dikata ilmu fikih. Nah, kita sebagai umat Islam, sebagai hamba Allah, diwajibkan dalam agama itu kita berilmu, berpengetahuan. Ilmu apa yang diwajibkan dalam agama kita mengetahuinya, mengenalinya adalah ilmu fardu ain. Dimaksud ilmu fardu ain, ilmu yang wajib bagi setiap orang yang balik bakal mengenalnya, mengetahuinya. Jadi jangan sampai kita bungul, apakah lagi cambuk. Nah, harus tahu. Semalam lang dipadakan sidin ilmu yang kita kaji, ilmu tauhid, supaya kita pinandu lawan Tuhan, pinandu lawan Nabi, sehingga sebenarnya kenal dengan Allah, dengan kenal dengan Nabi, cinta hatinya lawan Tuhan, cinta hatinya lawan Nabi. Pengenalan yang bulat, pengenalan di kita yang yakin, sehingga hatinya cinta kepada Allah, sehingga hatinya cinta kepada Rasulullah. Kita alhamdulillah manusia, bukan kambing. Sedangkan binatang biasa saja kenal dengan Allah, kenal dengan Nabi. Tahu-tahu kita sebagai manusia, sebagai umat, punya kepala, punya akal, punya mata, punya telinga. Lalu kada kenal lawan Tuhan, kada kenal lawan Nabi. Nah, itu terlalu banyak kita ya. Kalau manusia kada kenal kepada Allah, kada kenal dengan Nabi, itu namanya jahat pada kambing. Dimana jahatnya manusia kalau kada kenal dengan Allah, kada kenal dengan Nabi. Kalau kambing mati jadi tanah. Tapi kalau kita mati akan bangkit, akan menghadap kepada Allah, akan tanggung jawab di hadapan Allah. Mudah-mudahan kita selamat. Jalan selamat adalah berilmu. Yang kedua, ilmu yang penting kita pahami, yang kita kaji,
disebut namanya ilmu fikih. Kalau bahasa Malaysia ilmu pukah dia kan. Pukah itu ya fikih. Nah, apa itu fikih? Adalah penjelasan hukum-hukum Tuhan. Nani wajib, nani sunat, nani makruh. Ini adalah haram. Kita sebagai hamba, sebagai umat Nabi, harus kita berbuat itu memakai aturan agama. Kita orang manusia, orang yang beragama, harus berbuat, berkata-kata memakai aturan agama. Ada di antara ibadah itu adalah wajib. Kayak sembahyang 5 waktu itu wajib. Jadi kalau kita ada sembahyang ketinggalan yang wajib, kada boleh kita tuh sembahyang sunat. Sembahyang hajat kada usah dulu. Sembahyang hadiah kada usah. Sembahyang qobliyah ba'diyah kada usah. Anu ja bayar utang ja. Ada waktu bayar utang. Berapa waktu kita kada sembahyang ketinggalan maupun dengan singhaja, kada singhaja itu namanya keutang lawan Tuhan. Pantas Al-Habib Ali Sohibil Maulid sidin memintakan kepada Allah, mendoakan untuk kita. Nah, bunyi bacaan dalam doa sidin, wa qadi dainal madinin. Ya Allah, punahkanlah utang-utang orang yang punya utang. Kadang kita tautang lawan Tuhan mudahan punah. Kadang tautang lawan mintuha. Pangkawin bautang lawan sidin sampai dapat anak, dapat cucu, kadang banyak utang. Nah, kalau kita tautang lawan manusia, berupa harta, berupa benda, la wajib bayar. Kalau sah kita bersedekah di masjid, kalau sah kita bersedekah di sekolahan, lebih utama kita tuh bayar utang. Banyak sekali orang itu sibuk dengan amal-amal sunat, tetapi amal yang wajib ketinggalan. Wah, cangkol bersedekah, cangkol membantu orang yang susah, padahal sini bisi utang bersampai, bahasa kampung bersampai. Di sini ada utang, di situ ada utang, bersedekah cangkal, tapi utang kada dipunahi, itu namanya golongan tertipu. Dan masuk juga kita lihat di bulan Syaban ni ramai orang nang jerahan, jangan kawali songo, jangan kawali pitung, tapi nang cangkal jerah ni kada bisa menjerah kuican kada bisa. Kau kubur wali cangkal mana ya kah? Kau kubur kuican di higa rumahnya kada bisa. Sampai kubur kuican itu bersahabat. Nah, jadi wali songo, wali pitung, kita kada maelangi kuican, maelangi sidin, bisa-bisa sidin celeng-celeng. Nah, apa aja sidin maelangi undaja, kuitan nyawa kada dielangi. Nah, ini salah juga kita. Ya kah? Terdapat ulama mau mencium tangan, balik membalik, memawut sampai sumban ulama sakacur. Ada kau bersalaman lintu sidin dicium. Untung kadang itu nang dicium. Bersalaman lawan hujan biasa ya. Nah, paling kita. Tertipu juga. Mau utamakan nang sunat nang wajib kada, itu namanya golongan tertipu. Kenapa jadi tertipu? Akibat beramalnya sakahandap. Dengan sabab inya beramal kadalah bimbingan, tak salah.
Ada lagi hukum Tuhan tuh namanya yang haram, ada yang makruh, ada yang sah, ada yang tidak sah. Nah ya kah, kadang-kadang kita ni makan najis, makan nang kada suci, nukar iwak ya kah, iwak duitnya duit halal. Tapi cara kita membasuh iwak kada sesuai lawan petunjuk agama. Sambatan kita bersih, tapi kalau sambatan dalam agama belum suci. Namanya iwak kita siang tu ada tahinya, ada darahnya. Kadang-kadang kada membasuh. Kadang-kadang membasuh juga, tapi salah cara membasuhnya. Contoh menyiang iwak, iwak ni ada tahinya, ada darahnya, lalu kita buat di gaduk. Padahal gaduk ni banyunya kada sampai 2 kullah. Dikibah-kibah, lalu dibuat di asam, di uyah sangka. Nah ini makan najis. Karena membasuh iwaknya kada jalan banyunya. Nah, jadi kalau banyunya sedikit, iwaknya ada najis, nah, banyunya yang kita datangkan nih iwak. Nah kayak itu ya. Nah, ini supaya jalan banyunya. Jangan sampai iwak ini dibuat di wadah. Wadah ini kada sampai 2 kullah. Dibuat iwak nang ada najis, habis halaman najis. Jadi caranya membasuh banyu nang kita datangkan. Ini umpama iwak sudah basiang, tinggal membasuh, banyu datangkan. Nah, kayak itu. Banyunya mengalir. Kalau banyunya sedikit, kalau kita menyiang iwak di sungai itu ada apa-apa. Sungai itu luas lebih berapa kullah itu boleh aja. Badagang, bajualan, tapi sunyi. Kada berucap aku jual, aku tukar. Karena namanya jual beli itu berhurupan. Si pembeli menyulung duit, si penjual menjulung banda. Harus antara si pembeli lawan si penjual sama-sama senang. Senang itu anakannya di hati. Lalu tanda hatinya senang, lalu ada namanya akad. Akad ijab qabul. Aku jual, aku tukar. Sama aja kita nikah, kita menukar anak mintuha. Berjual tanah 5 berongan, menukar tanah sekilan. Akad jolok. Nah, ikam aku kawinkan dengan anakku dengan maharnya seanu. Jadi sila lakiannya ulun terima menikahi anak pian. Kada bacaannya ulun terima menikahi pian bangsatnya pengulo. Nah, itu ada ya akad ijab qabul. Lamun pangulunya berucap aku nikam aku kawinakan lawan si anu anak si anu abahnya bawakil kabalaku dengan maharnya seanu, tapi lalakinya lambat menjawab tuh 5 menit ulun terima menikahi. Nah kada sah, gantung bahasa kampung. Nah ada mau namanya ijab qabul tu langsung. Wajah pengulo apabila aku mau ungkat juga. Nah, itu tandanya ya kah? Tani hukum syariat. Wajib kita mengenali ada namanya hukum ibadat. Fikih itu ada menyatakan ibadat. Apa masalah fikih itu ibadat? Nah, sembahyang ibadat, zakat ibadat, puasa ibadat, haji ibadat. Nah, yang disebut Datuk Kalambayan dalam kitab Sabila itu spesial ibadah. Ada juga namanya hukum muamalah. Nah, muamalah itu ya jual beli, sewa basewa,
utang piutang itu ada hukumnya. Ada lagi namanya hukum munakahat, hukum kawin, nikah. Nah, apabila kita nikah dalam agama harus ada walinya. Walinya jelas bukan wali kota, wali nikah. Nah, harus ada saksi. Inilah bakawin kada bawalian, walinya Allah Ta'ala aja ya kan. Saksinya Allah Ta'ala aja. Nah, itu kada basahian. Kada memakai apa ajaran Nabi. Ada lagi namanya hukum jinayat. Apabila kita membunuh, dibunuh juga. Apabila kita menyuntan, ditatak tangannya. Ada had, ada hukuk, ada kewajiban. Nah ini fikih, ya kan? Wajib kita mengetahui tauhid, wajib lagi mengaji fikih. Sebenarnya ini ilmu. Dan masuk kita akan masuk bulan puasa ya kan. Namanya puasa itu meninggalkan makan, minum, meninggalkan apapun yang membatalkan kita puasa. Mudah-mudahan kita sampai nantinya ke bulan puasa. Mudah-mudahan ibadah puasa kita lebih bagus pada bulan-bulan yang dulunya. Mudah-mudahan puasa kita lebih semangat. Mudah-mudahan puasanya lebih meningkat. Namanya Ramadan, ini bulan umat Nabi. Dan ini namanya Ramadan ini bulan apa? Pasarannya ibadah. Kalau kita melakukan amal wajib, pahalanya berlipat ganda. Amal yang sunat dikasih Tuhan pahalanya kayak amal wajib. Nabi Muhammad apabila di akhir-akhir Ramadan itu malah silin bercangkal, berhimmat beribadat mulai malam 21 sampai 30 berhimmat. Kamu kita beda ya kah? Panambayan Ramadan ya sasak masjid. Bah sudah seminggu ada kemajuan. Nah, sekarang kita kemajuan ini bertambah sekalinya sabna ada di depan ya. Di belakangnya kosong nyamuk isinya. Nah, tuh ada kemajuan namanya. Nah, kita jangan kayak itu. Berhimmat, berjangkal, beramal, beribadat. Sebab ibadat yang kita gawi manfaatnya kembali kepada kita. Dosa yang kita lakukan bahayanya pun kembali kepada kita. Sedikit Allah Ta'ala kadang mengambil manfaat dengan ibadah kita. Andai kata kita kadang beribadah tetap kerajaan Allah Ta'ala itu tetap. Sebab Allah Ta'ala itu sifatnya qiyamuhu ta'ala binafsi. Allah Ta'ala itu maha kaya. Maka wajib disidin pula atas tiap-tiap mukallaf. Mukallaf adalah orang yang sudah balik berakal. Lalu tanda mengetahui balik Nabi bisa mimpi basah. Ya kalau laki ini mimpi disasah nini. Sekali bangun jutut basah. Berdicium bau hapak bau bangsat. Nah keluar mani ikhtilam namanya. Nah itu wajib balik sudah namanya. Atau bebinian tanda balik disasah kai, mimpi disasah kai, sekali bangun jutut. Nah tanda balik itu ikhtilam. Kalau mau uncing umur ya kah 9 tahun bebinian tuh balik. Biasanya 9 tahun tuh datang keluar darah haid. Kalau lelakian 15 tahun. Lalu kita ni kada ingat mimpi ihtilam kada bisa. Balikkah kada aku ya kah kada bisa mimpi. Usia pulang kada ingat juga. 10 apa 9. Nah, kayak apa menangguh balik ihtilam kada bisa, usia kita kada ingat
apa awal lahirnya kada tahu, kada kau menjumlahkan umur kita. Lihati babulu kada. Nah, kemudian lihat katiak babulu, nah di tanda balik. Bahasa sengot, nah tanda balik. Bajanggut, nah itu pulang itu kada kalitan kepalanya. Balik Pak. Dan itu ya kah? Babinin pulang dina kada kalitan luang nah ya juga. Tanda balik juga. Apabila kita balik dari situ sudah jalan pahala. Kayak itu juga lamun sudah balik jalanlah dosa. Nah, ya kan. Napa kewajiban orang yang sudah balik bahwa mengetahui, artinya memahami, mengenali ilmu segala yang wajib. Arti wajib apabila kita gawi dapat pahala. Apabila kita meninggalkan yang wajib, nah disiksa. Cucuk kita nih kadang mau lapang hati karena siksa. Napa aja dosanya? Kadang mengaji, kadang mengenali apa yang diwajibkan tuh Tuhan. Kalau di rumah tangga kita nih berlima anak, ada kuitan, ada minantu, tapi sifatnya balik bakal, kalau limanya harus tahu tentang tauhid, tentang fikih. Mudah-mudahan kita lah bila mengaji itu kawa serumahan. Ini bagus. Anak tulak mengaji, abah mamanya mengaji, minantu mengaji. Nah ini luar biasa. Kadang kita jarang mengaji, bini asik main HP aja, TikTok. Nah minantu kayak itu juga kadang mengaji kayak apa hendak serumahan selamat, hendak rumah tangga ini bahagia, kada bisa. Ada nang kada memahami ilmu. Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq, keutamaan silin, kehebatan silin dari yang lain, silin serumahan beriman lawan Nabi, serumahan mengaji lawan Nabi. Lalu turun ayat pujian Allah kepada Abu Bakar Siddiq, nang ayatnya Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tardah wa aslih li bi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Itu dalam pendapat ulama, ayat itu pujian Allah kepada Abu Bakar Siddiq. Wajah abah berusuk kumpul, ayat itu bagus mana dibaca. Kita mendoakan anak cucu menjadi solih, artinya nang kuat iman, nang akhlaknya baik, nang amalnya baik, solih. Nah ya kan. Apa contoh ilmu nang wajib kita ketahui adalah seumpama sembahyang. Cucuk dipadahkan Nabi sembahyang itu sallu kama ra'aitumuni usolli. Hai semua umat ikam wajib sembahyang. Lakukanlah sembahyang sebagaimana kamu melihat aku dalam keadaan sholat. Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad memberi komentar ini hadis masalah ibadah sholat ni kada kawa bahapal ya sini. Harus belajar, harus dengan ilmu. Padahal ibadah sembahyang ni faedahnya luar biasa. Di antara faedah sembahyang, ujian Nabi sembahyang itu sehat. Inna fis sholah la sifaan. Sesungguhnya di dalam kita menggawi sembahyang pasti sehat ya Nabi. Ini namanya olahraga nang bapahala. Gerakan sembahyang kalau kita gawi sesuai lawan petunjuk agama,
Kita manggoy sembahyang sesuai lawan petunjuk yang disampaikan Nabi, yang disampaikan oleh ulama, kita tuh sehat. Sehat. Ujar ulama, al-barakah fil harakah. Keberkahan itu letaknya di dalam kita bergerak. Lihat aja kai-kai kita tuha-tuha sehat sidin. Mana bas mencangkul kagak sidin. Apabila kawarungnya sidin berjalan aja. Lain orang wah ini sepanang-panang sepeda, pandang-pandang bawa mobil, ya nang setrok jadinya. Ada garak. Garakan sembahyang tujuan Nabi adalah sehat, sembuh. Sifat ini obat yang menyembuhkan segala penyakit. Ulun je sembahyang juga. Kenapa ulun ini sakit-sakitan, darah naik, gula darah naik. Apa sembahyangnya bahapal juga. Sembahyangnya kada batu makninah. Kayak ayam mematuk umpan cepat. Nah, ada mau. Sembahyang adalah sebuah ibadah. Di dalam sembahyang itu ada rukun, ada syarat, dan dalam sembahyang itu ada beberapa sunnah-sunnah Nabi. Sunnah Nabi yang paling ganas pahalanya sunnah di dalam sembahyang. Karena sembahyang ini ibadah paling top. Karena sembahyang itu kedudukannya adalah tiang agama. Mudahan ahli rumah tangga kita penyembahyang. Cangkal sembahyang, insya Allah sehat. Kalau kita sembahyang baik rezekian. Karena dalam sembahyang itu ada bacanya warzuqni warfa'ni. Ya Allah, pian bagilah ulun rezeki yang banyak, pian angkatlah kedudukan ulun di sisi pian. Nah, kenapa aja aku sembahyang banyak utang, sembahyangnya kada pas, sembahyangnya kada betul. Dan apalagi nang wajib kita ketahui ilmu beribadah lain pada sembahyang adalah puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba ala man qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang yang beriman, puasa itu jatuhan diwajibkan. Sebagaimana puasa itu diwajibkan kepada umat-umat yang sebelum kita. Kenapa Tuhan menguya umat dahulu diwajibkan puasa, disebutkan Tuhan tasbih. Karena puasa ini ngalih lawan kita. Banget lawan kita, kada makan, kada minum, nah ngalih mana ya kah? Lalu Tuhan menghibur kita. Bukan ikam janang diwajibkan puasa, umat dahulu pun diwajibkan puasa. Jadi kalau kita memandang kewajiban ini bukan aku aja, nang lain pun diwajibkan, nah kita menjadi ringan, menjadi mudah. Nah ini Allah Ta'ala membisai kita supaya mau puasa, pintangan wajibnya puasa. Tapi kalau cara puasanya kada sama. Kalau umat dulu puasanya malam siang, kalau kita hanya 12 jam ya. Ya kan? Tuh kita paluh leher 12 jam. Berapa kali membasuh batis, rasa humap, rasa panas. Nah, apa hikmahnya puasa? La'allakum tattaqun, supaya kamu tuh kawat takwa. Kawat takut lawan Tuhan, kau menggawi perintah, kau meninggalkan larangan. Kita itu jatuh dalam maksiat, jatuh dalam perbuatan sia-sia gara-gara nafsu kita. Dalam kitab nah di kitab apa ingat benar, kitab karangan Syekh Abdul Basyarani Minhus Saniyah. Nah, Minhus Saniyah itu karangan Syekh Abdul Wahab Asyarani, kisah orang anak menuju Tuhan. Perlu makan sedikit, minum sedikit.
Nah jadi nafsu itu dipanggil Tuhan, hai nafsu, siapakah aku, siapakah ikam. Ujian nafsu, unda juga nyawa juga. Nah melawan Tuhan. Kadang mengaku jadi makhluk, kadang mengaku sebagai hamba. Kemudian nafsu itu dibuat Allah dalam lautan lapar beberapa ribu tahun. Setelah dibangkitkan, diangkat, ditanya Allah, hai nafsu, siapa aku, siapa ikam? Ujian nafsu, ulun adalah hamba pian, makhluk pian. Pian adalah maulah ulun. Pian adalah Tuhan yang menjadikan ulun. Ya kita puasa tuh nyaman beramal, nyaman beribadat karena nafsunya sudah lemah. Nafsu itu mau lemah, mau ingat lawan Tuhan dengan apa? Dengan diperangi. Dengan apa memeranginya? Dengan berpuasa. Hikmahnya kita diwajibkan puasa supaya nafsu kita tunduk kepada akal. Apabila nafsu ini mau tunduk kepada akal, tunduk kepada hati, pasti gawiannya baik. Pasti nafsu itu karena halnya menjadi baik. Dan hikmahnya kita diwajibkan puasa sebulanan supaya kita sehat. Istilah mesin kita pakai 11 bulan, sebulan kita istirahatkan. Insya Allah mesin itu jadi sehat. Awak sehat dengan kadar makan, dengan puasa. Nabi Muhammad adalah orang yang paling sehat. Apa resepnya jadi Nabi itu sehat? Makan sedikit. Nah, kamu kita makan 10 gratis aja jangan. Ya nang kadang diambil. Panduhulu makan, pandudinya suntung. Malah makan pulang kada bismillah. Alaba kada bismillah supaya gancangnya makan. Nah, itu nama nafsu. Nah, ya. Sahabat menghitung uban yang ada di rambut Nabi hanya kalau sampai 20 bilah. Nah, sehat Nabi. Apa resepnya Nabi? Nabi itu makanannya rohani. Mengingat Tuhan, mengingat akan rahmat Tuhan, hidup sehat. Kita ini sepandang-pandang mangga, pandang-pandang batukan, pandang-pandang pusing. Abang mengingatkan nang lain pada Tuhan, mengingatkan usaha pindah dingin menjual pentol nabur, mengingatkan menjual sawit murah abur. Nah, Nabi mengingatkan Tuhan, Nabi itu wali-wali itu makanannya rohani. Mudahan kita bisa mengikuti jejak langkah Rasulullah, jejak langkahnya para ulama adalah ibadah kesenangan sidin. Ulama-ulama itu kalau sudah sampai waktu ibadah sigar sidin, tapi batuntung uyuh lagi sidin. Nah kayak almarhum Guru Bangil ya kak, lagi sidin sehat-sehatnya ya kak, pengajian di Bangil tuh habis subuh, limbah tuntung subuh pengajian. Jam berapa tuntungnya? Pukul 11. Nah sidin baca aja, pondokan ngantuk. Nah ada nama dia basi, sidin asik lawan ilmu Allah Ta'ala. Begitulah orang yang wali-wali kenal dengan Allah, makanannya makanan rohani. Kalau makan rohaninya sehat, pasti jasmaninya sehat. Kalau jasmaninya kada sehat, akibat rohaninya ni kada ada makanan rohani. Kada ada zikir, kada ada salawat, kada ada ingat lawan Tuhan, lalu awak ni sakit. Lalu mudah ditimpa penyakit. Uja orang ahli kesehatan
sumbernya penyakit akibat pikiran. Babinian pandang-pandang kan namanya sakit, masuk angin pikiran. Apa nang dipikirkan babinian, usia lakiku babini pulang, dia lu sakit hati. Tapi Allah Ta'ala dengan kasih sayangnya, tiap penyakit ada obatnya. Obat paling mujarab adalah membaca Al-Quran. Mudahan kena bulan puasa kita cangkal membaca Al-Quran. Kalau bisa sebulanan hatam, kalau bisa 2 hatam, nah ya kan. Sebagaimana Imam Syafi'i kalau di luar bulan puasa sekian hafalan sidin, tapi mbah bulan puasa lebih lagi banyak hafalan hafal sidin. Karena bulan puasa ini adalah bulannya Al-Quran. Quran itu mengandung obat, Quran itu mengandung petunjuk, Quran itu adalah mukjizat Nabi. Pian baca aja Quran itu berapa kali bulik, kadang maulah kita bosan. Tapi kalau surat kabar kita baca beberapa kali bulik, muyak. Kisah korono juga. Nah, ya. Tapi lamun Quran dibaca dan beberapa kali tambah lezat, tambah manis, karena ini mukjizat Nabi. Nah, lalu kita puasa ada hukum-hukumnya. Di antara wajib rukun puasa itu berniat. Lamun pian siang kada makan, kada minum, tapi kada niat puasa, itu namanya mogok makan ya. Itu mogok minum ya, kada bernilai ibadat. Kenapa kada bernilai ibadat? Karena kada berniat. Lalu wajib puasa, wajib berniat. Apabila menjatuhkan niatnya di waktu malam. Apa pahaman malam apabila sudah tenggelam matahari? Nah, boleh kita berniat. Sajaku puasa esok hari daripada puasa Ramadan. Jadi ya. Tuntung berniat, boleh je pian makan, belum subuh juga. Boleh je minum, boleh je kita mences bini. Ada apa? Karena ni belum imsak juga. Jadi kita makan sudah berniat, minum kita sudah berniat, itu kadang membatalkan niat. Setelah itu pulang kita mences mamanya, beberapa kali mences. Itu kadang merusak niatnya. Nang maulah merusak niat tu kalau murtad, kalau keluar dari agama, nah itu rusakkan. Ada lo kisah laki sudah berniat bini membaraki, kagak jalan bini, punya laki berjauh aku sudah berniat, lakinya bungul juga, kasihan bini nggak, nah. Ngalih jamu nang bungul ya kan. Nah, padahal boleh ya. Dan menurut Imam Syafi'i saban malam kita berniat. Lalu je Imam Al-Qalyubi bagus sunnah kita di malam panambayan tu berniat sebulanan. Sajaku puasa esok hari daripada puasa Ramadan sebulanan. Kenapa dibuat di malam pertama itu niat sebulanan? Kalau kita bulan puasa ini meninggal dunia, hingga seminggu juga puasa mati sidin. Nah sini dapat pahala sebulanan karena berniat sebulanan. Yang kedua hikmahnya, faedahnya kita berniat sebulanan. Kalau di malam-malam lain kita kada ingat berniat, nah itu sudah cukup. Asal kita mengikut mazhab lang Imam Hanafi kan itu lang membolehkan lang sebulanan itu ya kah? Imam Malik kasanya Imam Malik. Mengikut Imam Malik. Jadi kita berniat sebulanan mengikut Imam Malik, ini penjagaan kalau malam ludi kita kada berniat, nah itu sudah jatuh jadi niat. Jadi kada batal puasa kita. Nah ya kah?
Yang kedua daripada rukun puasa, nah kita tuh meninggalkan sesuatu yang membatalkan puasa. Kalau misalnya berwudu berkumur-kumur berpuluh-puluh kali, nah itu masukkan banyak. Masukkan banyak pulang ke hidung, lipat pada 3 kali, masuk banyak, batal. Jadi jangan sampai pada lobang-lobang yang ada lobang memasukkan sesuatu benda. Lobang hidung, lobang muntung, lobang telinga, lobang kemaluan. Ini apa sih yang behera kocek. Nah, masuk banyak, batal puasanya. Ayaklah. Bakami limpat membasuh, masuk banyak lobang itu, batal. Jadi hati-hati. Jadi ya kakawa bakami beheranya malamnya lama kau diatur ya kah. Kita menjaga kalau bina masuk banyu ya kah. Dan perlu lagi kita jaga mata, jangan sampai melihat nang maulah menimbulkan nafsu. Bebinian kapasak ya kah. Lalu kapasak sayur jape lawan tarung. Nah ya kah. Gelembing lawan tarung. Badi jape di bawah basah. Nah jangan. Nah ini barusak ya kah. Barusak puasa nih cok. Jangan. Lalakian jape lawan sumangka. Abang kayak abang gitu bini, nah jangan juga. Itu maulah nafsu, batal tuh. Maulah pahala puasa kita kadada. Nah, jaga telinga jangan mendengar gosip, memfitnah, menggibah, menyembah orang lain. Nah, jadi ya kakawa belum puasa itu di rumah aja. Nah, bahagia ya kah orang nang sugi-sugi di kampung Melayu, dagang di Jawa, ada nang berusaha di Singapura, di Thailand, di Siam. Apabila bulan puasa bulik sidin. Cukup ya sidin 11 bulan berdagang berusaha sebulan untuk menikmati hasil. 11 bulan sebulan ini sebesil beribadah. Mudahan kita kawan nang kayak itu. Ini kadang belum puasa berhimbat menggulung dunia. Nah jangan. Sabtu ini bulan puasa, bulan agung, bulan mulia, nang amal ibadah kita dilipat gandakan Allah Subhanahu wa taala. Wajah Habib Abdullah Al-Haddad, perlu puasa ini kita menimbulkan bekas supaya nafsu kita taat lawan akal kita, supaya nafsu kita ini mau takwa. Nah, usahakan jasidin buka dan sahurnya makannya yang halal jasidin. Makannya jangan banyak. Kita kebiasaan apabila pembukaan itu membalas 12 jam kada makan. Sekali makan sampai cakaisa. Wah ini banyak lu buk ya kah? Buka bersama, bagus. Tapi jangan sampai magigipnya cakaisa. Makanannya macam-macam. Anang kita lihat maulah sembahyang tertunda naja, jangan. Nah jadi makannya sedikit, makanannya yang betul-betul halal supaya ibadah puasa kita ini berbekas, menimbulkan kita kuat ibadah kepada Allah, kuat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula jasidin amalan-amalan yang sunnah. Nah ini apa hukumnya sunnah? Apabila namanya sunnah kita ingat nih gawian Nabi. Nah napa misalnya amal sunnah apabila hendak makan baca bismillah, tuntung makan baca alhamdulillah, ini sunnah Nabi. Makan pulang dengan tangan kanan, nah ini sunnah Nabi. Termasuk sunnah-sunnah nang dalam sembahyang, sunnah-sunnah dalam puasa. Apabila kita gawi dapat pahala, apabila kita kada menggawi kada disiksa. Imam Ghazali mengumpamakan amal yang wajib itu bagaikan modal, amal sunnah itu bagaikan ujung-ujungan.
Apabila kita menggawi nang wajib, na dekat lawan rahmat Tuhan. Apabila menggawi nang sunat, na disayangi itu Tuhan. Nabi Muhammad wali-wali amalnya wajib sunat, makruh dan haram ditinggalkan sidin. Atau sidin segala amal yang hendak dikerjakannya, napaja gawian nang hendak digawi, utamakan kaji ilmunya. Jangan sampai kita menggawi sesuatu dengan bahapal. Ya ada lo di antara kawan kita ni mau disuruh ikam dia imami, siap. Pas jadi imam, ayat pertama, rakaat pertama daripada rakaat pertama ayatnya qul a'udzu birabbin nas. Pas rakaat nang kedua lalu bingung apa ayat nang dibaca ini sudah ayat surah penghabisan. Kuliling mata sampai ke belakang nabanya sambungannya. Dengan nang di belakang baca cakian sama bungulnya. Kenapa jadi nangka itu akibat bungul kadada ilmu jadi imam maulah rusak bawa kah maulah banyu kah lamun bahabal kada jadi hasilnya memuasakan. Ini hancap maulahkan banyu kopi gasan laki sekalinya kopinya 5 sendok, gulanya 1 sendok, banyunya pulang banyu dingin, laki meminum punya laki kopi napa ini timbulan kopinya dibadakan kopi kada rasa kopi dibadakan kada kopi ada kopinya punya laki nyaman kopi nang di tapi hitam. Kenapa kada nyaman bungul nang mula. Jadi jasidin jangan menggawi gawian nang kada ada ilmunya, yang wani-wani bisa. Maka kita sadarinlah di zaman kita ni orang nang bapangkat-pangkat kada tapi tinggi ilmunya, cagal menang di duit ja. Jadi anu menang duitnya banyak tapi bungul. Lamun nang bungul mangapalai, lamun nang bungul ni jadi kapala. Ujian Nabi pantajing sa'ah, tunggu kehancurannya. Mudahan kita selamat ya kah. Mudahan kita bisa pimpinan nang betul-betul paham ilmu agama. Di zaman Datuk Kalampayan, raja-raja itu dekat lawan Datuk Kalampayan. Raja itu membikin hukum menyusun kabinet masalah pemerintahan batakon lawan Datuk Kalampayan. Pasjaka dalam agama, kayak itu namanya orang nang pemerintah nang baik, nang minta pendapat dengan ulama. Lamun wah ini banyak juga pemimpin-pemimpin itu dekat dengan ulama, tapi ulamanya kalau kau berbunyi lagi ini sudah disumpali lawan duit. Menjulung undang-undang manekan di sini lagi. Ayo kada manekan kada dapat duit paksa zaman kita wah ini nani canda anak kiamat kayak itu bang banyak nang bahapal kada berilmu. Apabila nang sudah kada berilmu ini nang mangapalai banyak rusaknya daripada baiknya. Namanya ini sudah zaman fitnah. Zaman fitnah, banyak fitnah dalam agama. Kayak kita supaya selamat, ayo peraki ulama. Ulama nang betul pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita continue dekat dengan ulama, senang mengamalkan apa yang disampaikan oleh ulama. Nah, jadi malam ini kita penutupan sementara ya lah. Insyaallah pengajian ini kita sambung setelah hari raya ya lah. Nah, insyaallah ulun ni habis hari raya ni
bapak ngentenen pulang ya kah. Kada ulun nang kawin kada. Anak ulun nang kawin. Anak nang ketiga ini ya kah. Insyaallah acaranya tanggal 20 April. Tanggal 19-nya acara nikah salajeng haul Datuk Kaspul malam Sabtu insyaallah. Nah, perkawinannya kena hari Ahad tanggal 20. Nah, jadi pian-pian yang ada di sini, lalakian, babinian, mudahan pian kawan datang. Nah, diundang semuanyaan. Kawan kada kawan datang doakan mudahan lancar barokah. Mudahan anak ulun nang kawin ni sakinah mawaddah warahmah. Dan ulun doakan juga nang belum kawin mudahan lakas kawinan. Sebab kawin tu nyaman. Nah, gimana nyamannya? Ini ibadah yang disunnahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kain anak kawin lagi sih dia. Nah, nyamannya kawin. Tahanlah pian kawin tahan jasin 2 jam. Tanya 2 jam menghidupi. Nah, hingga sini mudahan kita dipahamakan Allah, mudahan kita kawata amalkan. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa asirna wa la tu'sir alaina. Ya Allah lana bisa'adah wal khatimah bisa'adah. Ya Allah ya salam sallimna ya Allah wal muslimin warhamna wa'afina wahfazna wansurna ya Allah wal muslimin. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun basaruan lawan pian berataan insyaallah hari Selasa kena bersama Abah Guru Kubah kita akan mengadakan haulan almarhum Abah ulun di rumah ulun di Majelis Jauhirul Ma'ani. Sekali lagi ulun sarwani berataan ibu-ibu, bapak-bapak bisa berkenan hadir menghadiri haulan almarhum Abah ulun di majelis di rumah ulun. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. سووا صوبكم. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله تعالى وصلي فرض العشاء. الله اكبر.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. توفيق لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاضيات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله سيدنا محمد. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم
الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحيات السلام عليك يا النبي السلام علينا وعلى عباد الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله اللهم أنت السلام السلام عليك وعلى السلام حينا وبنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام سبحانه وتعالى يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك إلهي يا ربي سبحان الله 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 الحمد لله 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 الله أكبر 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 لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد يميت وعلى كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات آمين سيدنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله اللهم اغفر ذنوبنا ولوالدينا وهم كما فارحم ولمن شئنا فارحم يا الله والدينا ما شئنا فارحم يا الله ولمن شئنا اللهم صل العافية والمعافية اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.